Idemo još jednom. Da, prosti. Milijuni životinja su, to ne paše. Oprosti. Nakon što su me postupci poput... Oprosti. Ajde. Kako? Može? Tu se najviše linije. Aha, može. Zeko, ovak. Ajde. Idemo još jednom. I plaće Zeko sad. Za potočićem ti. Ne mogu se sad uopće zapamtiti onaj zadnji dio što si mi nadodao. Može? Sad sam glumac. Pravi. Aha, prosto. Opet dalje, to je to. Nadam se da se mi... Čali Zeko sad. Ne plaće ovaj. Tražite i vi od prijatelja životinja bijelu listu zečeva. Koje nisu testirala. Ovaj ne plaće. Nema potoka. Hodam ravno. Da. Stavim Zekija tu.